Пӑрачкавра Таса шыв федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн шыв тытӑмне ҫӗнетеҫҫӗ. Ӑна хута ярсан район центрӗнчи пурнӑҫ самай лайӑхланӗ. Ӗҫсем мӗнле пынипе сюжетра паллаштаратпӑр. Сӑр ҫывӑхӗнчи урамсенче ӗҫ кал-кал пырать. Икӗ экскаваторпа строительсем кунне 200 метр пӑрӑх хураҫҫӗ. Кунти шыв тытӑмне ҫурла уйӑхӗнче ҫӗнетме пуҫланӑ. Волга строительство компанийӗн прорабӗ Александр Глухов каланӑ тӑрӑх, вырӑн сӑрт-туллӑ пулнипе ҫӗр ишӗлет, ҫавӑнпа та питӗ тимлӗ ӗҫлеме тивет. Кивелсе тутӑхнисене ҫӗнӗ полиэтилен пӑрӑхсемпе улӑштараҫҫӗ. Вӗсен диаметрӗ 110 миллиметр. Строительсем ҫӑлсене, гидрантсене пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса тӑваҫҫӗ. Таса шыв ыйтӑвӗ пӑрачкавсемшӗн яланах ҫивӗч тӑнӑ, пахалӑхӗ те тивӗҫтермест. Шывра тимӗр нормӑран 27 40 хут ытларах. Сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче хута янӑ коммуникаци тытӑмӗ самай кивелнӗ. Пӗлтӗр тинех лав вырӑнтан тапраннӑ. Ӗҫе виҫӗ тапхӑрпа тӑваҫҫӗ. Малтан шыв тасатакан станци уҫнӑ тата икӗ ҫухрӑм пӑрӑх ҫӗнетнӗ. Ҫакна пурнӑҫлама республика хыснинчен укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫал районта 17 ҫухрӑм шыв пӑрӑхӗ улӑштармалла, ҫитес ҫул тата вунӑ. Пӑрачкав салинче пирӗн 27 ҫур километр ҫӗнӗ пӑрӑхсем хумалла. Вӑл пӗтӗм Пӑрачкав салине ҫӗнӗ пӑрӑхсемпе тивӗҫтерме пулӑшать. Чӑнах та ҫак программӑна пурнӑҫласан пирӗн республикӑра таса шывпа усӑ куракан халӑх хушши ӳсмелле. Планпа килӗшӳллӗн ӗҫсене 2020-мӗш ҫул вӗҫӗнче туса пӗтермелле. Вара тинех пӑрачкавсен килӗсене ырлӑх ҫитӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енри ытти районсенче те ҫак проекта пурнӑҫа кӗртӗҫ. Пулас ултӑ ҫул хушшинче пирӗн республикӑна 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Вӗсем ҫав укҫана эпир республикӑри ӑҫтан начар шыв халӑхӑн начар шыв пур, ҫавӑнта яма шутларӑмӑр. Ҫак программӑпа эпир 370 километр ытла шыв пӑрӑхӗ хурасшӑн, шывӗ тасатакан станцисем туса шыва тасатасшӑн. Кӑҫал республикӑра федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Пӑрачкавсӑр пуҫне Шупашкар районӗнче шыв тытӑмне ҫӗнетеҫҫӗ. Планра 20 ытла объект. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Леонид Петров, Лидия Галактионова, Владимир Синдеев, Вадим Владимиров.